Wati. Dari tadi. Dari tadi. Wati. Memangnya dari tadi saya bilang apa, Bu Ati? Emang dia aja yang ngomongnya rada susah. Orangnya. Maklum lah. Lah yang budek dia, gue yang susah. Bu Ati, Iya. dia anaknya Nyanori. Iya, benar. Nyanori. Iya, benar. Ya, Yang Ati anaknya namanya si Mamat yang pendek. Iya, benar. Bukan itu. Yang ditanyain. Bu Ati anaknya Nori, anaknya Bu Ati tuh yang pendek, si Mamat. Iya, benar, Pak. Bisa kasih tahu, Pak? Ada Di sini nggak ada orang jual karbit, Dek. Untuk apa? Nih gua karbitnya begini nih. Nah, kita bilangin si Mamat, dia nyautin salah lagi aja. Gitu dia bengkel tuh, bengkel motor. Ya, Bapak bisa kasih tahu di mana, Pak? Nah, dulu mau bengkel sepeda. Dulu mah. Bapak bisa kasih tahu di mana, Pak? Gue sebetulnya jadi enak sama Ya, lu, Bapak. sama lu.